Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sosial, pekerja sosial semua. Perkenalkan, nama saya Zainul Wahid, pendamping PK Kecamatan Saronggi, Kabupaten Sumeneb, Jawa Timur. Saat ini kita akan melakukan praktek bagaimana melakukan stimulasi rangsangan yang diberikan kepada anak usia 2-6 tahun. Rangsangan ini, stimulasi ini dilakukan dalam setiap hari yang diberikan kepada anak untuk merangsang seluruh panca indera yang ada pada anak, untuk merangsang panca indera penglihatan, panca indera pengecapan, panca indera suara, panca indera raba dan lain sebagainya. Itu kita rangsang melalui proses stimulasi. Betapa penting proses stimulasi ini, selain kita menyediakan gizi yang bermanfaat, yang baik bagi kesehatan tubuh usia kandungan sampai ke balita dan lain sebagainya, juga kita akan melakukan stimulasi yang sebaiknya dilakukan pada waktu bayi pada waktu masih dalam kandungan, sehingga harapannya adalah anak akan tumbuh menjadi seorang yang cerdas, berotot kuat, dan menjadi seorang yang memiliki solusi-solusi yang cemerlang masa depannya. Untuk selanjutnya, mari kita ikuti bagaimana cara melakukan stimulasi pada anak usia 2-6 tahun. Nah, saat ini kita bersama anak-anak usia 0-6 tahun. Ada Adik Nasa. Mana Adik Nasa? Halo, bilang ke kamera. Ada Adik Dani. Mana Adik Dani? Halo, bilang. Bagus. Saya juga dibantu oleh seorang cewek cantik namanya mana Mbak Nindi. Bagus. Main apa? Bermain mainan. Coba ada yang tahu? Ini gambarnya apa? Tangan. Jarinya ada berapa? 2. Ada 5. Coba kita hitung. 1, 2, 3, 4, 5. Jari kita itu ada 5. Coba tunjukkan jarinya mana. Adik Dani tunjukkan jarinya mana jarinya. Coba hitung lagi. 1, 2, 3, 4, 5. Bagus. Ada berapa jarinya? 5. Mainannya apa Adik Nasa? Bando. Kalau dinyalakan ada tapi baterainya habis. Jadi nggak nyala. Oke, terima kasih. Yang dipegang Dek Dani apa itu? Al-Quran. Bukan. Tapi yang dipegang Adik Dani ini namanya buku untuk menulis dan supaya pintar. Bagus, terima kasih. Belajar dan mereka bermain. Ada lagi permainan-permainan yang memanfaatkan motorik tubuh mereka bermain, dan secara tidak sadar akan terangsang, akan terstimulasi bagaimana cara anak untuk bergerak aktif sehingga anak itu bisa menjadi sehat. Seperti permainan setelah ini misalkan. Mari Pak Nindi, kita main kereta api. Mbak Nasa, ayo ke sini. Dek Dani yang paling belakang, Mbak dan Nindi yang paling depan coba. Ke sana ya Dek ya. Yuk, naik. Kalau naik sepur itu panjang apa pendek? Pendek, panjang. Adik Dani yang paling belakang. Nah, yuk. Ada tenaga yang mereka keluarkan, ada kesenangan yang mereka dapatkan dari permainan-permainan yang seperti itu. Mereka juga sambil bernyanyi, menyenangkan bukan? Karena stimulasi itu sangat mudah dan sangat penting bagaimana kecerdasan otak, otot, dan kesehatan bagi kecerdasan mereka untuk selanjutnya. Begini bersama anak-anak bermain, nah mereka ketawa,
dan bagaimana menstimulasi sehingga akhirnya mereka menjadi senang. Terima kasih dari saya, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.